wngkha Sky Hill hinwi kaisa mung chongjak. Hinkhe obo Khowai district ni under o kwlaio kaisa, Tolabari gana o kwlaio o thai wngkha. Hinkhe belai kheno jaga bo naithok, ang tabuk gairingo achukjak. Hinkhe norok ani ukulok nugwi mankha na view bwswk naithok. Sana thangkhe obo kaisa montang hai, mini montang hinwi bo khai phio. Because oro bo ekdom nobar sip sip phaio. Hinkhe norokno view rok phunuknai norok nai naidi. Hinkhe prai borok rok sai mankha. Hinkhe je saimaya rok bagwi se ang o video swnamwi tongo do. Hinkhe je saimaya rok je nukya khorok oro phai nai phidi. Nobar sip sip belai kheno aram nango. Hinkhe chwng bo tak phaijak oro dibor jora o nobar ekdom kaham khe phai tong. Natural nobar ekdom aram nangsuk kahai se. Tam twijak ni yago sakani. Chamajak mane. Chips rok. Thik ase, phunuk de. Tini bai khe second time we are coming here. This place name? Huh? Sky Hill. Sai ta visit khe bibi ne. Visit khai paidi, chwng khe tini bai second time phaikha. Jagani mung sadi. Jagani mung hwnkhe Sky Hill. Area? Area, tamo wngkha mung? Khowai district. Khowai district. Berai rakha phaio bo. Video phunuk de yak bai kisa. Hello, bahai tong, chwng khe to Sky Hill o phaijak, belai no tongthotok jaga, yang eko gairing rok tangjak, chwng tabuk mon pore hinkhe chwng oro gairing kwsaino chini manwi chajaknai manwi rok chalainai, hinkhe oro kwbangma no visit khai paio, but tabuk kisa satung kutung bwla, sari khe tei borok bangano, tak oste oste borok rok phai tongo, hinkhe norok bo phai mano oro visit khainani. Tini bai chwng oro second time phai tongo. Hinkhe tabuk dibor ekdom 12ta laikha. Ayang o khe to huk rok tongo, ayang tei tongthotok, oro mamui rok songwi chana khe chai mano. Hinkhe yang hinkhe huk rok soklai tongo, tabuk huk songna jora bwla. Yang rok ni view rok bo aswk naithok. Yang bo. Abo porbil, porbil borok se nuhuru na. Sedo. Porbil borok no abo. Ang khe nuhuya kaham khe. Ta khe tei kaisa gairing kwsanai do. Bai da thano saimaya. Aya, aya. Kiri wang khe. Aya, belai kusung khe kaimaya. Mo tei kaisa gairing. Ihi. Ihi. O yang tei buchugo. Mo kha medenge, mo kha kurkuri, mo kha bingo, mo kha mimi, tei chanachur. Chanachur. I aro ang khano yak bai khuluk maya bai ma khuluk. Omo khe bini sai. Omo kha ani ABC. Tam tamo tong. Mo mimi. Omo sakap le kurkuri rok no. Oro light kwrwi de, plate bo tungjak liya, paper o sapor chasi. Oro khe bernai da, kobonai se. Tam sok bai tongo. Khe chanachur. Chanachur kogwi se. Je sapolnai boni swkang bes ma khaino. Ei, oro dai mankha ta khai. Bingo. Chai tong ha. Ano ba? Chini sinju. Kun chikri mosla na. Thangsinai tabuk khai. Bye bye.